Mubunge wa Ekuru kaunti-ini Meru Karambu Kailemia augite akaraniria na Gavana Kawira Mwangaza gutigira arimu ba ECDA ni bagwikwa bubwega kaunti-ini iji ya Meru. Kailemia aritie jaja ndiria akwejanaga utethio bwa nguo cia cukuru kiri aana baria baumite nja itiguciumba ba cukuru ya Matirine iria iri Igembe Central. Dennis Mugendi na ripoti iji. E mutwe, e maboko, e maguru. Ikugwirwa bari naku aritwa na arimu ba cukuru ya Matirine Primary Igembe Central, gukurukira murungamiri wa Ekuru kaunti-ini ya Meru Elizabeth Karambu wa Kailemia, uria aijikene ta Mama Safi, ubaretera uniform injeru, naku ni nyuma ya au gatene we kuriunga cukuru iji, atiri mathina iria bari nacio ibaerete kinga conku. Ndejere cukuru ii kweja na biakuria, igita riria kiaramu kiongwa, ndeja ndona twana twina thina inyingi mono mono cia uniform. Twamba kunyiria kiu, nontu kiu kio kina itumi mono. Naarua nkuretete uniform ki twana turia tutari na uniform. Inya naarua nkwona tungi tutwingi tutina uniform, na ngaciatira uria nkuumba, kenda twana tuu tuewa uniforms. Mama County tumwira ibwega sana nontu bwa ana bau, ejire wengwa na ara identify very, ana very needy, baetetheracua ni arimu. Na aciari ba ana bau batikia afford buru kubaurira kinya uniform, kinya pea imwe. Na itucokia nkatho mono nontu bwa Mama County, Elizabeth Karambu Kailemia. Iri nkatho inyingi na nsone, Karambu Kailemia ariuga agatigira kuya aana ba cukuru bonthe uniform, amukira mbeca cia thirikari. Mbeca ii cietu cia affirmative fund, ngaciumia mbone ketha aana bonthe cukuru ii bakwewa uniform. Iria ndareterua ari cia kiao kuuma njekwa, nontu cia ngafu itiraumira, inya scholarships ciao kana inya bursary cia ngafu itireja, indi no tuciumitie, na ngacoka kairi mbaranie na arimu kenda bambira i aana bariku batiumba kuria fees kabisa kabisa. Bungi. Na kwongeriria musemo na jukitie aana bangi baria barakurukite kigerio gia KCPE na kugita igamba kubaikia secondary na kubathomithia kithomo kiao kionthe. Niko na furaha kwa sababu ya mama wetu amenichukua. Mimi hata sikuwa na matumaini ya kuenda secondary school, na hata hizo marks nilipata, 305, sikuwa nimetarajia hizo, nilikuwa nimetarajia nyingi zaidi. Lakini kwa changamoto zenye nimepitia, hata ni Mungu tu amenisaidia nikapata hizo, nasema ni asanti sana. Ii nio ndiria nkuruki gukumenyekana cukuru iji ya Matirine iri na thina ya arimu na irasi, na ngavana Kawira Mwangaza na mubunge Dan Kiri ni bakuromba gutungata. Kuiboya sana, kinya kibou ethia, kwi bathurirwa na batikumba kwethia buo. Dennis Mugendi, Weru Njuma, cukuru ni ya Matirine Primary, wandine ya Athiru Rujine, Igembe Central, kaunti ya Meru.